Ich glaab, wenn mer des dann aufkaufen, könne mer den Namen ändern. Im Moment heißt der Supermarkt „Frisch auf den Tisch“. Aber wenn mer den aufkauft haben, heißt der anders. Check das. 1000 verdient. Karl, du hast einen Job. Verfügbare Jobs, gleich zweimal. Poltergeistjagd oder geisterische Gegenwart. Gehn mer da hin. Mit dem Poltergeist hab ich koi Glück, gell? Oder Moment. Gehn mer lieber zum Poltergeist. Ich glaab, bei der geisterischen Gegenwart haben mer koi Glück gehabt. Da haben mer, glaab ich, immer ewig gesucht, aber nix gefunden. Ja, kommt schon. Und in einer Stunde fahrt die Fahrgemeinschaft. Was, schon wieder? Oh Gott, eine nackte Jenny. Ja, was tut denn er wieder? Was läutet denn da für ein Telefon? Ja, bei wem? Ach so, schön. Bei Mikey. Ja gut. Im Moment hat er keine Zeit. Anruf ignorieren. Das beste Essen der Stadt. Nein. Der Mikey ist auf Diät, gell? Sonst hat er bald wieder einen Ranzen. Oh, Barno. Und wir könnten eigentlich da draußen noch eine Bar bauen, oder? Aber wo? Das ist die Frage. Wie wär's denn da vorne hier? Da wollt ich eigentlich mei Feuer hier haben, gell? Die tragbare Feuerstelle, aber das hat nicht hingehaut. Ein Gespenst gefangen, jawohl. Halt die Feuerstelle, die tu ich verkaufen. Weg damit. Aber wie schaut denn aus mit einer Bar? Jetzt ist die Frage, wo gibt's die? Wahrscheinlich nicht beim Tierbedarf. Draußen kochen. Eine Grilltruhe. Einen Grill hab ich schon. Ich brauch eine Schnapsbar. Wo gibt's eine Bar? Weiß keine Sau, gell? Bei den Geräten gibt's es nicht. Nicht so wirklich. Kleine Geräte. Audrey. Microwave. Oh. Ist das ein Name? Unterhaltung. Gehört eine Schnapsbar zur Unterhaltung, ha? Da haben wir's. Der Saftladen. Bringt Spaß 6 und Umgebung 3. Die Familienbar, oh. Da kann sich die ganze Familie besaufen. 2000 kostet die, oh. Ein Haufen Kohle, gell? Und die ist so groß, oh. Relativ groß. Jetzt werden wir vielleicht so eine nimmer daten. Aber herinnert haben wir keinen Platz, gell? Das ist das Problem. Un do passt aa net her. Scheiße. Des heißt, mir kaufen erst emal kane. Do, mein ich, muss ich mer noch was überlegen. Überall sind Poltergeister. Oh Gott. Moment, ich komm schon. Ach so, Ghostbuster Karl is schon bei der Arbeit. Hey, was is denn des für eine? Fräulein Kimura. Do is aa einer. Ja, was is denn des für ein Vieh? Der Dexter-Hund. Karl, do drüben war aa einer. Bumm, geht raus, ey. Schau dir des an. Do oben haben die eine Terrasse. Dann noch grillen. Geil. Ja, do is noch einer. Un er hat Hunger. Mir essen einfach mal schnell eine Blassenfrucht, gell? Dann hat sich des Problem gleich gelöst. Den hat er, ha? Karl, do drüben noch. Auf geht's. Des is wahrscheinlich der letzte, ha? Ich verzweifelt. Jetzt rennt, Viecher, geht's weg do. Der Karl kommt schon. Ja, sag doch mal, keine Panik. Hey, sie freuen sich auf mich. Der Geist is weg jetzt. Jawohl, weg des. 419 verdient. Des heißt, es is wieder alles in Butter. Mir gehen heim. Job erledigt. Do hätt mer noch was, gell? Ich schau mich do um. Vielleicht kann ich des aa noch lösen. Kannt ja sei. Befördert werden. Oh Gott, do muss ich wieder suchen. Do is der Geist, seht des? Irina Köter. Des Problem is, ich hab noch nie en Geist gefunden. Zumindest net auf die Art und Weise. Ja, was tut denn der im Bett drin schon? Natürlich die Frage, wie soll ich den Geist finden? Das war mir bisher immer noch ein Rätsel, gell? Unglaublich kalt. Aber irgendwie kann ich den Geist nicht ausspielen, gell? Das ist das Problem. Irgendwo in der Nähe muss es eine Erscheinung geben. Aber wo? Das ist die Frage. Der Paul von Wehling und? Oh Gott, die Babetta. Ja, darf nicht wahr sein. Ein Qual, sei ruhig. Jetzt gehen wir. Für die tu ich nix. Was passiert denn eigentlich daheim? Beim Edgardo auf jeden Fall nix, gell? Der schlaft. Und sie hat scheinbar trainiert. Jawohl, Carla. Aktuelles Buch beenden. Sie möchte das aktuelle Buch beenden. Das kannst gern machen. Die heiße Begierde. Oh. Er frisst. Halber Knockert. Ja, was treibt denn der Chama wieder? Hey, schau her. Er räumt einmal was weg. Das ist selten der Fall. Kopfsalatpflanze züchten. Der hat aber aufhören. Hubertus wird zum Genie. Das glaub ich nicht. Da ist der Vater schon so ein Trottel. Ja, wie kreit denn der daher? Der hat den ganzen Geisterjagd, hat einmal duschen. War das nix? Und einmal den Katheter entleeren, ha? Nein, natürlich nicht. Der Karl hat sowas noch nicht. Ja, wo hat denn der die ganzen Bücher her? Schau dir das an. Vier Geister, weg damit. Schau dir die Bücher an, wo die wert sind. Raus damit. Werd ich reich, schön. Druse. Polierter Spaltschliff. Jawohl. Bens Fahrradbuch, das ist nix wert. Weg damit. Ja, sag einmal. Die Uschi schreit. Spinnst du? In 4 Tagen wird die zum Kind. Dann hat die Schreierei a Ruhe, gell? Meine, wird eh Zeit. Ja, wo ist das? Ein echter Bayer. Der sitzt halb nackert auf der Couch. Genau so muss das sein. Ja, warte mal, Karl. Du kannst doch was nach Gespenstern absuchen. Hätt ich gemeint, meditieren. Das muss ich doch auch noch machen.